mahkotanya. Nah, kita tempel dia di sini ya. Yuk. Aku mau tempel ini dan ini. Mama boleh? Boleh. Guys, ini namanya si Lala. Ini mirip princess apa ya, Kak? Ini kayak mirip Princess Anna. Princess Anna, guys. Lucu ya? Aku mau pakai baju dulu deh. Nah, ini bertengah sama princess apa nih, Arya? Ya, bajunya kayak baju itu guys, kayak gini. Wah, bagus guys. Tapi dari pakai sepatu juga nggak sih? Ada kok sepatunya. Wow, keren bajunya. Sekarang aku pakai apa ya? Mama boleh pakai bajunya? Ya, Mama. Nah, ini aja deh si Ana, warna ungu guys. Aku mau pakai mahkota dulu deh. Ini guys. Tunggu ya. Mahkotanya warna pink dulu. Nih, tuh mahkotanya. Pakai sepatunya. Tunggu lah. Ini bajunya. Sepatunya ada yang Mana satu lagi? ayo kita bikin lagi. Nah, Mama mau bikin mana? Kakak nih mau. guys, jadi deh. Bagus ya, mereka ada di angkasa. Ayo kita bikin lagi di atas. Satu lagi, kayaknya ada berdua deh. Ayo kita bikin di atas lagi. Ini tahu seperti ini. Oh iya guys, kita tempel. Namanya nih guys. Biasanya ada air mancur ya. Nih guys, di rumahku ada air mancur nih di halamannya, bagus ya. Wow, keren. Nih guys, tuh bagus kan? Kita masukin. Wow. Atas lagi guys. Gini deh guys. Aduh guys. Nih, gini guys kita buat nih supaya kita di rumah-rumahnya. Wow. Kita pakai kuncinya yuk. Ya ada. Oh iya. Jangan kita pakai kunci yang pakai Ada baju. guys, kita ada kunci guys. Oh ya, oke. Mama mau yang mana? Kunci atau